Ndio uno karibu ya Sokotera.
bwenye rogo etabu nalitatuli mondo kirota kwe asezenye airane imaseriroba obogima bw'omontono bwenye rogo etabu nalitatuli emangeyemo onene yeso nairane echando yeselere amarigana siriwe emangeyemo onene yeso nairane echando yeselere amarigana siriwe chingachire bosa amariga abatoto korera seyete mwatyo morembe yaya abantu bakure barabaya patire chingachire bosa amariga abatoto korera seyete mwatyo morembe yaya emangeyemo onene yeso nairane echando yeselere amarigana siriwe emangeyemo onene yeso nairane echando yeselere amarigana siriwe sinige korera abakwelita watimabera akoira banana bataka aira bana batamanyetikene eseyo sinige korera emangeyemo onene yeso nairane echando yeselere amarigana siriwe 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 biyamono sana manina basisini ikwaya yaliyo uno asenge tumuma yetenga chinsa chitori injirian sema yoito oikamwanje twari just program egere togende bwango aseiga bayiri mbari chukwana mangana go bagocha tubakwebicha baikaransa na tuarika organize okoba kwa mukansero malibagati yaitoga tuatambuire pia okoba kwa mheshimiwa Geoffrey Asanyo ochire korera mona intwe no araiga ntobanyoreri ibaga barue ngora yabo chisechi ndegete koboria abairi ba abuga marehemu abuga abairi ba yabonsi batrine gocha ba kwebicha abairi ba marehemu abuga agare omwana osabani omonene njungo gochaga iga abairi ba yabonsi pi na abana ba yabonsi mu pastor ene rigana omugochera na mama mino na abana ba mino abana ba ino mwesite naga mwirwe biche iga ya moyoka njunga abantu babuga bonsi pi abantu babuga monste na bwango tokonye chinsa murochi muna igore goteba
inchwa abana babuga bonsi n'abayiri baye muna bagocha abayiri abonsi piga muna batirine babuga abantu bachoni bonsi batine maiga yabarabwo ekerebiche yaere abantu mwalimu choni na baro batine maiga n'abayiri baye bonsi mini wairi ebiche yige ko bwata abantu babuga boka n'abayiri babo nchugo chega kumuranje ngoyo tigarete bali bechi bicha muraganya naro kurumai gabwe ngencho sana igaba iri abuna kwana kabeyanga abantu bacho nimo beyange inu moto nyoria abantu bacho ntenangega babwate ne biche iyo ne video iyo ine yengencho mona abantu babuga naro tigerto ogochabono osoire onde ta sigo tigusiko kamuranje onde ta tigusiko babwate bonsi buya inu mogo tatinga mwakore abantu babuga kamuranje gana muri karansoma nene Yesu tigabaseseni abantu ba umwalimu choni marehemu choni nchwa iga mwensi abantu ba marehemu choni nchwa familia yaye yonsi n'abayiri baye ngayimore ebichene yayino abana ba choni nchwa ngoga bayo ngai mwachia mabasta nkobori ale ngai chikase ni chaya ngai mwamutiga mwachi tenanga abantu bachon inchuga iga kamuranje tenaga iga barabori akerabata yoma etenko genda abantu bamakana abantu bachon n'abayiri baye nchuo abantu bachoni abana baye mchumwensigana abayiri baye abantu bamakana bamanya kobera around ebichete bwata makana ekyane ya choni ndugu makana gotene kuchense mateko bwata na tebi unga abantu bachoni ngambono bayikire bakali kofiyo morbere tikabaye tumanye ko barangire makana nchu makana nchune familia yao abantu bamakana tena mwensi abantu bamakana tena bali bachoni tubakanyete korora ali bagocha egera bamanye kuwenera sebicha makana n'abana baye n'abayiri baye abantu bamakana nchwa ngo nchugo cha mwensi abantu bamakana gangana ndabande bari bataya ngairende bakaro nyambari gotoka achinzechi ekanomo kwibya mwasikie mask tikora bitatigo bata mask bia nariyo mukini yakora kanoma tekini ekirasi chimioro no muntu wangabu basi babwata bano bia chibichecho okay bantu bichi bya nomote nga mwakore are you through asante sana bona Teresa nchwango n'abayiri babo bonsi abana ba Teresa ncho bonsi abantu ba Teresa bonsi pite naga igabwango igatorusie bicha n'abayiri bali bacha kurwa saka ncho komoranje abayiri bali baruwa Teresa nchwa n'abana ngaimore mwabako bagocha abana ba Teresa n'abayiri babo ncho omatega no mokororekanira ukwana nkoyo onye gotete ngano cho eguri bagokwane tigango kani abantu ba Teresa abuna abana bo mugaka Savania tochage tekorangirije family chiabo asebicha nchwango cha mwensi maskete kubata yo sukinze emiolero lekanene bikoba tenango cha mwensi abantu ba Teresa abande bachire rugoro